5A ya teman-teman, udah Android 8 ya, 2/16, aman, enteng ya. Kalau tipe-tipe kayak ini peminatnya banyak ya, jadi cepet laku, jadi nggak berat di aplikasi, semuanya bisa diunduh ya. Walaupun RAM kecil tapi serasa kayak RAM 4 gitu. Kamera normal, sinyal normal ya, ngecas normal, baterai masih awet, cuma minus pemakaiannya kayak gini, retak casing. Ini udah ditimpa TG jadi halus ya. Silahkan check out, tombol-tombol masih fungsi ya. Ini sim-simnya kayak gini tapi masih normal ya, tinggal diganti aja, murah, cuma 3.000 5.000 untuk sim ya. Check out mumpung masih ada ya.